Ako hoćeš, Aleksa Šantić. Ako hoćeš da o zori pjevam tebi pjesme moje, oj, ne bježi sa prozora, daj da gledam lice tvoje. Ako hoćeš da ti pjevam o sunčanom toplom sjaju, oj, pogledni okom name, divotanče, mili raju. Ako hoćeš da ti pjevam onu tihu nojcu milu, razvij tvoju gustu kosu, mirisavu meku svilu. Ako hoćeš da ti pjevam miris divnog pramaljeća, oj, razgrni njedra bijela, da udišem miris cvijeća. Il, ako ćeš pjesmu moju o izvoru slasti bujne, hodi, hodi na grudi mi, da ti ljubim usne rujne.